Shiasa süchikijee nüchuntüin Jesús nümüin chi nüshikai, nu'unakalaka namaa na nikirajüinkana waneemüin sa'ata wane luwopu kanüliakat Cedrón, suupünaamüin wane wunu'ulia kanüliasü Olivos. Otta müshia Judas, chi aapüinjachikai nikii Jesús, ni'raajüin tü wunu'uliakat süka noutkajaapüin cha'aya Jesús namaa na nikirajüinkana. Nüntakalaka joo Judas eemüin Jesús sümaa wane surulaalüirua je wane suwaariasü tü a'waajüleekat Maleiwa ajütünakana natüma na fariseokana je natüma na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana. Kajapulu'uya müshii chajaruuta oo'ulaka kasimo'uya müshii süpüla nanaküin tü wopukat. Otta Jesús, sünain nütüjaain saa'u süpüshua tü aa'innüinjatkat joolu'u nüka, nürütkaakalaka sünainmüin tü surulaatkalüirua sünain nüsakirüin naya: —¿Jarai jüchajaaka achiki? —Jesús chi Nazaretje'ewaikai —namakalaka. —Taya'aya tayakai —nümakalaka Jesús namüin. Otta müshia Judas chi aapakai nikii, eejachi sha'watüin namaa na surulaatkana. Je wanaa sümaa nümüin Jesús namüin: “Taya'aya tayakai”, ansünajaashii sünain no'nnajaain mmolu'u. Nüsakirakalaka joo Jesús nüchikua: —¿Jarai jüchajaaka achiki? —Nia Jesús chi Nazaretje'ewaikai —namakalaka nümüin. —Tamüinapa'asa jia sünain taya'ayain tayakai. Müleka tayale jüchajaain, juu'ulaa no'unaiwa na wayuu yaakana tamaa —nümakalaka namüin. Müsü nünüiki Jesús süpüla shikeraajüinjatüin tü nümakat paala sünain maa: “Nnojotsü amüloulin toulia waneesükai je na'akajee napüshua na ni'itaakana Maleiwa süpüla nayain tapüshin”. Je Simón Pedro, nuwataakalaka noo'omüin wane nüchepchia chi laülaashikai napüleerua na sacerdote judíokana sümaa wane chajaruuta. Nüchotooleekalaka tü nüche'e nikialu'ujeejatkat. Otta müshia chi achepchiakai, Malco nünülia. Nümakalaka Jesús nümüin Pedro: —Pi'ita püchajaruutse süchikua sulu'u süta. Acheküsü talatirüin tü müliaa nüchekakat chi Tashikai tapüleerua. Chi sülaülashikai surulaa namaa na surulaatkana je na suwaariasekana tü a'waajüleekat Maleiwa, amaanüshi Jesús natüma sünain kapüin nia süpüla no'unirüin nia palajana nünainmüin Anás. Nia nüshimiakai Caifás, chi sülaülashikai so'u juyakat tia napüleerua na sacerdote judíokana. Chi Caifáskai anülia, nia maka paala namüin na laülaayuu judíokana sünain maa: “Shia anaka alu'u saa'in tamüin ouktüle waneeshia ne'e wayuu waa'u wayakana judíokana wapüshua”.